Enw fi 'di Owain, dwi'n 12 oed a dwi'n rhan o Clwb Clinc. Da ni yma yn neud brosiect llechi o'r enw #llechi Stiniog. Ar y funud, dim ond hwn di'r unig felin llechi ar ôl yn Blaenau sef o ryw fath o to ar efo. A fel da chi'n gweld, mae'n uffernol o do. Mae'n disgyn i ddarna bob dydd. So da ni angen ryw fath o wbath i cadw'r dŵr allan, cos mae hynna beth sy'n rydu'r pren sy'n neud i'r to ddisgyn. So ryw fath o tarp ar y to i cadw'r dŵr allan, dwi'n gwybod. Just supportio'r beams ma i cadw'r to fyny. 300 o bobl yn ei bryd i bod yn gweithio yma. A'r holl waith i adeiladu felin mor fawr o hon. Ac yn edrych i fyny ar yr hen gyplar toia, y coed sydd wedi dod o dros y môr yma i adeiladu hi, ac i'wch cario nhw i gyd i fyny i ychdwr yma yn y chwaral. Yndi, mae'n anhygoel meddwl am y dynion, a mae'n drist iawn gweld y lle heddiw, mae rhaid fi ddeud. Oedden nhw'n dod ar dwmpas drosodd, llwytho nhw allan o fanna wan, a be yn digwydd wedyn, o gennym ni winch na fo'r tracs, fel sy'n gweld y tracia fan hyn wan. A be oedd yn digwydd, o gennym ni winch yn top yn co. A wedyn oedden ni'n dod ar winch i lawr y fan hyn ac wagans, ac oedden ni'n tynnu'r cerig i fyny. Oedd yr hogia reid yr cerig mawr ar y wagans. A wedyn oedden ni'n tynnu ni fyny at y byrddau mawr o fanco, wedyn oedd gen ti chain a hook a links, a mynd â bob dim ar y bwr mawr barod i lifio. Mae'r straeon dwi wedi glywed gen yr hogia sydd wedi gweithio fyny fan hyn yn rhaid diddorol i wrando anyn nhw. Oedden ni'n codi 7:00 bora, oedd y lori'n codi ni fyny'n gwylod wrth ochr Street. Doedden ni fyny i'r lefel gwylod, a'r Land Rover i fyny fan hyn wedyn, a dechrau 7:30 tan 4:30. Mae yna 2 ochr iddi. Y rhai sy'n dod yma a diriwio'r lle, torri'r hen motors electric a dwyn y copper, mae hynny'n drist ofnadwy. Gythreilig o drist i fod yn onest o ti. Ond y rhai sy'n dod yma i gofio am atgofion a cerdded o gwmpas ac agor eu cega a mynd waw. A mae gymaint o bobl jyst anhygoel di bod yn gweithio yma yn rhoi bywydau nhw fyny i creu llechi. Oedden nhw'n gael llwch fewn i corff nhw. Oedden nhw agos i farw, ond oedden nhw dal yn gweithio yma, y bobl mwy anhygoel yn y byd, swn i dde. Mae hen compressor glas ma fan hyn, brwm wed o'r Midlands. A bwr lli, Anderson Grice. Yn dad hwnna. Mae wedi gweld lot o waith. A gennych chi y fi wrth gwrs yn gwylod o fan hyn, a oedd gennych chi Tony Wiat, Tony Star, Vernon, Dewi Rhys, Richard Rhys i frawd o, Bobby Port. Angerdd swn i'n offi gweld o, cos mae yna gymaint o hen dŵls a byrddau hifio fel yma, beth yma. Hefyd swn i'n offi gweld dan ddeiar bod nhw'n dechrau gwneud tours a stwff yna, cos mae gymaint o machinery lawr yna. A mae ysgol y gadal yna, mae'n sy'n llonydd, efo neb yn twtsiad o. So sa'r bobl yn gallu gweld hynna, lle os nhw'n rhoi bach mwy o diddordeb fewn iddo. Draw i weld yr hen Blaenau yna yn gwbl. Dwi'n poeni bod y lle mae'n mynd i golli do sy'n mynd i... Mae'n jyst yn mynd i gadael gymaint mwy o dŵr i fewn sy'n mynd i rhydu yr hen dechlynau yma oedd yn defnyddio i hyd yn oed mwy na maen nhw o barod. Ac dwi jyst yn uffernol o ofyn bod y lle yma yn mynd i mynd fewn i darna bydd neb yn gwybod amdano fo. A mae'n bwysig bod ni'n cadw yma, so bydd plant ni wedyn yn gallu dod yma gweld be oedd y diwylliant llechi fel y blynyddoedd yna gyd yn ôl. Yn teimlo'n fath o hogyn Blaenau, mae o'n rhywbeth special bod ni efo'r whole peth llechi yma. Gen llawer o llefydd yng Nghymru ddim y fath yma o fatha cymuned. Ac dwi'n meddwl da ni'n rili lwcus, a mae o wedi siapio fi fatha person. Dwi ipyn bach ar goll braidd Owen. Mae'r llechan piws yn lot mwy hen. Yndi tad, y cwestiwn cyntaf swn i'n ofyn ydy, pam bod llechan biws i fyny yn felin chwaral Maenofferen? A hon yn llechi'n cynhyrchu hein. O, be di hon yn y Saesneg yn yr iaith fain ydy
Blaenau blw gre. A mae hon yn heather blw wedi dod o Dyffryn Nantlla. Swn i'n dweud ar ei golwg i. A mae hon o'r Cambrian era. So mae hi rhyw 550 million years old gath hi gynhyrchu. A mae llechan Blaenau wrth gwrs o'r Ordovisian sydd mond rhyw 440 million years old. Dyna di'r gwahaniaeth. Mae hon yn gletach na'n Blaenau. Ond wedi dim cymaru'r un o'r ddau ar to. Mae'r ddwy jes gyn gystad a'i gilydd. Ond mae o'n gofyn y cwestiwn i mi, pam bod Maenofferen wedi cael llechi o Dyffryn Nantlla? A dwi'n troi ymhen a sbio fyny ar y to fyna. A dwi'n gweld rhyw 2 ddwsin o'n nhw ar y to fyna wedi cael ei wisio i drwsio'r to. Mae rhaid bod yna rhyw brindar yma, yr adag hynny drwsio'r to efo llechi piws o Dyffryn Nantlla sydd ddim yn gwneud llawer o synwyr yn Felin Maenofferen. Mae angen rhyw fath o rhywbeth i gadw'r lle yma fynd, cos mae'n hynod o bwysig i gymaint o teuluoedd yn Blaenau. Llawer o bobl wedi marw oherwydd y diwylliant llechi, a mae'n hynod o bwysig bod yna rhyw fath o protection yn cadw fo fyny. Mae'n neis dod a'n heulu yma a dweud sut oeddan ni a peth oeddan ni'n neud a whatever i feddwl mynd yn ôl 43 years. So mae'n biti i weld i ddweud gwir. Mae o'n biti i weld a mae yna lot o bobl dod i fyny ac yn danos diddordeb de. Os da chi eisiau dilyn mwy o'r brosiect llechi yn Clwb Clinc, cofiwch dilyn #llechi Stiniog.